aɖe si lɔ̃ atikutsetsewo ɖuɖua vevietɔ amango ƒe sizini ya do eye nugɔmekuku ɖee fia be amangodzralawo le atike dem amangoawo kple susu sia be woate ŋu aɖi kaba ne yewoadzra. Ke nye ame si ŋkɔ se nèle ŋkɔ nye nye Fokɔdzo. Nugɔmekuku ɖee fia be wonɔ atike calcium carbide dem amango kple susu be woaɖi kaba ne yewoadzra eye ne wòanye be wode atike nua ye nèɖui la, awɔe be ŋutigbalẽ dɔléle aɖe fu na wò eye awɔe be dɔme aɖu wò, awɔe be wòvetome afia wò alo wòvetome aƒlɔ. Wozãna atike sia tsɔ dea nuku bubuwo kple susu be woaɖi kaba ne yewoadzra. Ke amango si ŋu wozã atikea ɖo ne èkpɔea, ade dzesi be eɖi gake teƒe aɖewo gakpɔtɔ le gbogbui nɛ eye ne wòanye be edi etsi me la, eyi wozã atike na wohoa ɖe tsia ta ke eyiwo neɖi le wo ɖokui sia woyia to. Ke aleke nawɔ ade dzesi ne wòanye be amango aɖe wozã atike nɛ alo eya ŋutɔ ɖi le eɖokui si? Ne wòanye be ekpɔ mango si neɖi le eɖokui si la, ebɔbɔna gake ne ète asi ɖe edzi eye teƒe aɖewo sẽ nu la, nanya be wozã atike nɛ eye ne èɖuia, awɔe be wò vetome aflɔ, awɔe be wò dɔgbo naxɔ abi, nàxɔ abi ɖe dɔgbo me eye dɔme naɖo. Meɖe kuku nama nu sia kple ame geɖewo.